Maillard sortant de l'audience, où de grands avocats de foudre d'éloquence venaient de tonner contre lui. Surpris de leurs raisons, ému de leurs reproches, penaud comme un fondeur de cloche, il adresse ces mots à Beaurain, son appui. Ah Beaurain, quelle est ma disgrâce, que j'ai mal débuté quand j'ai cru vos discours. Hélas, de toutes parts je n'entends que menaces, il y va, dit-on, de mes jours. On me traite de fourbe infâme, on feint d'ignorer qui je suis. Ma femme ici n'est point ma femme, quoi que je vive encore, ce n'est pas moi qui vis. Dessous mon nom je me déguise, c'est vous qui m'avez suborné. Et chacun me démaillardise, comme Amphitryon fut des amphitrionés. Oh Dieu, la délicate affaire. Et pourquoi donc Beaurain, pourquoi fallait-il vous servir de moi, afin de desservir le fils de votre frère? Quoi, m'avoir fait chercher du couchant au levant, dans les villes à la campagne? Quoi, déterrer Maillard au fond de l'Allemagne, pour le faire enterrer dans Paris tout vivant? Oui, oui, tout vivant l'on m'enterre, à ma barbe on soutient que Jean Maillard est mort. Qu'un flux de sang finit mon sort, dedans l'Italie à la guerre. Qu'un certificat t'en fait foi, qu'il est mon trépas et ma loi. Enfin, pour m'achever de peindre, on dit que je ne suis qu'un monstre de hasard, qu'un Maillard en détrempe, ou qu'un Colin Maillard, et qu'un Colin Maillard ici n'est pas à craindre. Dans un si bizarre malheur, ce qui me donne encore le plus de défiance, c'est qu'on me prône un imposteur avec tant de vraisemblance, tant d'esprit et tant de couleurs, tant de force et tant de chaleur, que j'en perds le repos, j'en perds la tramontane. Je me croirais moi-même être un autre que moi, si l'on pouvait n'être pas soi. Je sens même déjà que la cour me condamne, que j'aurais bien mieux fait de rester encloîtré que de venir ici pour l'espoir qui vous flatte. L'impertinent voyage, ah, que j'en suis outré. Il est temps que ma colère éclate. Aussi bien je connais le fin de votre jeu, le bien vous fait agir contre votre neveu, et vous vous servez de ma patte pour tirer les marrons du feu. Mais vous devez, Beaurain, trembler comme je tremble. L'arrêt sera semblant si l'on voit ce qu'on dit. Si je suis condamné, nous périrons ensemble, malgré tous vos amis et tout votre crédit. Oui, malgré toute l'industrie et tous les soins rusés de la tartufferie. Si je danse, Beaurain, vous danserez aussi. Vous aurez bonne part à toute la tempête, car enfin la cour n'est pas bête, et la raison le veut ainsi. Beaurain à ses propos tout pensifs et tout blême répond à son Maillard en termes ambigus. Quoi, pauvre homme, dit-il, quoi, n'es-tu pas toi-même que tes ennuis sont superflus à la frayeur qui t'inquiète? On dirait que tout est perdu, mais crois-moi, notre affaire est nette. Pour nous, Saint-Alexis n'a-t-il pas combattu? N'avons-nous pas pour nous Mercure et Agazette? Pauvre homme, au pis-aller, pourquoi t'affliges-tu? C'est avoir l'âme peu discrète. Au faux vrai Maillard, tu n'es jamais perdu. Je saurais l'empêcher, quoi que l'on puisse dire. Ma pieuse faveur a d'étranges ressorts. Un dévot comme moi fait tout ce qu'il désire, et je sais même enfin ressusciter les morts. Au diable
diable Borin qui s'y fie, je le répète encore, votre tartufferie ne peut, dit le vieillard, adoucir notre arrêt, votre masque élevé. Chacun sait vos intrigues, nos juges riront de vos ligues qui ne tendent qu'à l'intérêt. Et du moins je serai l'imprudente victime, ou d'un trop long silence, ou d'un avare crime. Alors Gorin d'un ton aussi doux que le miel, levant les yeux et les mains vers le ciel, s'écrie: ah, le pauvre homme, il faut qu'on le console, sa peur me fait pitié, mon cœur se fend pour lui de zèle et d'amitié. Va, lui dit-il, mon cher, je te tiendrai parole, achève seulement de bien jouer ton rôle, et loin de te désespérer, fais effort pour te rassurer. Fûs-tu même à l'opotence, je te montrerai ma puissance, et vif ou mort, enfin, je saurai t'en tirer. Moi qui fais ce récit, qui venais d'entendre tout ce qu'avaient dit ces plaideurs, aux mots de vif ou mort, je ne pus me défendre de berner de si sots jaseurs. Je ne pus m'abstenir d'éclater de rire. Ah, Borin, dis-je alors, j'admire ton pouvoir. Borin m'entend se taire, rougit, puis se retire, me paraît comme au désespoir.